Pouri ana te ngākau kia kite i a ia e wehe ana, engari waimarie au kare anō ia kua mamae. E kore te puna o tōku aroha mōu e tae, e mimiti. Haere rā e tae, moe mai rā. Āe, he pouri. Kua horekau he kōrero tū atu i tērā. Ā, e pouri ana te ngākau taku rongona i tōna wehenga. Ā, engari, ā, me ū tonu nei kia whakapiri tahi tātou kia tukuna te aroha ki a tātou katoa. Nō reira, ko tērā te mahi nui. Matariki Ahunganui Matariki tōku apa. He tangata katakata ia. If you want someone to talk to, she was always there for you. Yeah, it's just sad hearing that she's gone.